Ơ adơi amai adơi ayŏng, sĭt mơ̆n hrơi anai hrơi rơma, ta pơmĭn hră hiăp Adai. Hrơi rơma tŏ tui hrơi Khua tal 23 rơmang thŭn đăo. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 6, glông 39 truh pơ 42. Yêsu Khua yua dơ̆ng sa tơlơi hmâo tŭ đah mơ̆ pơhiăp tŏm gơñu: Tui mơ̆ pô bum ba jơlan kơ pô bum, abih dua gơñu ƀu lê̆ trŭn amăng hluh ôh hă? Pô juăt tui ƀu hloh ôh kơ nai ñu. Rĭm čô juăt tui hiam klă djŏp djel, amra jing kar nai pô. Yua hơget ih ƀuh ƀruih amăng mơta adơi ayŏng ih, samơ̆ tơmeh amăng mơta ih, ih ƀu lăng ôh? Hiư̆m ih dưi laĭ kơ adơi ayŏng ih: Ơ ayŏng, ih lui kâo čơkeh hĭ ƀruih amăng mơta ih, kơplah ih pô ƀu thâo ƀuh tơda pơgăn amăng mơta ih? Mơnuih ngă mă, mă hĭ hlâo tơda pơgăn amăng mơta ih, laih anŭn ih amra ƀuh rơđah kiăng kơ čơkeh mă ƀruih mơ̆ng mơta adơi ayŏng ih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni Khua Yang Adai, bơni kơ Yêsu Khua. Sĭt mơ̆n ƀơi hră hiăp ơi Luka ñu čih kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo, hrup ƀing ta yơh mơnuih juăt hmư̆ hiăp Khua. Samơ̆ hmư̆ hăng ƀu ngă tui ôh, ƀu tŏm pơblang ôh, hrup hăng Yêsu Khua ñu pơtô brơi tơlơi kră bruă hiam kơ ƀing ta. Anŭn yơh, jing ƀing ta hrup sa čô mơnuih bum. Tơdah ta mơnuih bum, ta ba jơlan adơi amai adơi ayŏng ƀu djơ̆ hơdră bruă Khua Yang Adai kiăng ôh, jing ƀing ta lê̆ ƀăng tơlơi lông, lê̆ ƀăng hluh yơh. Anŭn yơh kiăng ƀing ta, lơ̆m ta hmư̆ tơlơi klă bruă hiam kiăng ta tŏm pơblang kơ adơi amai adơi ayŏng hơdip djơ̆ hơdră hăng bruă Khua Yang Adai kiăng. Hăng Yêsu Khua ñu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing ta: Yua hơget ih ƀuh ƀruih amăng mơta adơi ayŏng ih, samơ̆ tơmeh amăng mơta ih, ih ƀu lăng ôh? Sĭt yơh, hmư̆ rơđah yơh ƀăng hiăp anai ñu laĭ. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih mơnam ta, ƀăng tơlơi puăi kôt, ƀăng tơlơi laĭ djơ̆, tơlơi soh sat adơi amai adơi ayŏng anŭn. Samơ̆ tơlơi soh ta pô, ta ƀu lăng ôh. Kơ lăng ta ngă djơ̆, ta ngă hiam. Kơ laĭ adơi amai adơi ayŏng ta ngă tlĕ, hăng tĕk djơ̆ tơlơi soh, tơlơi sat adơi amai adơi ayŏng. Samơ̆ pran jua ƀing ta lu mơ̆n tơlơi soh sat mơ̆ ta ƀu lăng ôh. Kiăng ta ngă djơ̆, ta laĭ hiam. Samơ̆ tơlơi lơ̆m ta hơdip, kiăng kơ ta thâo krăn tơlơi soh sat ta lơ. Ta soh sat mơ̆n, ta rơdu rơmơ̆n mơ̆n. Ta đăm laĭ ôh kơ adơi amai adơi ayŏng ta, kiăng kơ anŭn, kiăng kơ laĭ gơ̆ soh, laĭ gơ̆ laĭ. Anŭn yơh kiăng lơ̆m ta thâo Yêsu Khua, ta kiăng ta thâo trŭn ta pô, ta thâo lăng tơlơi soh sat ta lơ ƀơi kah. Anŭn kah ta thâo tŏm pơblang kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Sĭt mơ̆n mông anai, ta bơni pơư pơang Khua Yang Adai. Ta rơkâo mơ̆ng amĭ Maria, ama mơyang Yôsep, gum djru iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing ta. Kiăng thâo krăn ta yơh mơnuih soh sat, ta yơh mơnuih răm ƀăm, ƀu gôp găl ƀơi anăp Khua Yang Adai. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi gơ̆ng hiam kơ abih bang ƀing ta. Bơni pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.